Şey gidiyorum ya. Yeşiller çok güzel değil. Şunları bir alsana. Soğukmuştu lan. Evet. Geliyor zaten. Bakayım. Bunları atmışlar. Hadi önünü kapat ha. Dur çıkarsak tepede de var. Mantarları kovaya atmayı istedim. Bunun açı. Onu da kopar. Nereden çıkıyor? Onlar mı geçti? Yok ya, Emre de gözden kayboldu. Şurada da var. O değil, o Bir değil. şey ama. O küflü. O. Küflü mü? Oldu mu öyle? Küflü mü bu? Bakayım arkasına. Yok, iyi, sağlam. Emre. Böyle yeşil. Çıkarız. Domuzlar mı gelmiş? O zaman burada mantar olmaz. Domuz ezmiştir hep. Havluca daha mı iyi oluyor? Tabii canım. Bir de kanı görsen olur mu? Bunlar ne?
Arada buldum. Kalmış ya ne var bu? Ayı mı? Atın boş ver vereceksin. Bak şöyle şunu. Zaten çok az bunların hepsi bir yerden işte. Söyle. Bakıyorum. Emre ağzını aç. Arada da var, alabilirsen al. Nerede? İçeride. Bak bir şöyle az bir şey sağa dön gördüm. Hmm. Şurada var. Neredesin? Lastikçe basası geliyor sana. Bak, salyangoz. Ha. Severim. Vurmadı. Kopar. Önce seviyoruz. Ha işten çıktı. Ya bak buraya gelsin. Geliyorum. Dünyanın en küçük mantarını buldum. Gel. Atayım Utku. Ayı mantarı bu. Ayı mantarı. Tamam. Demek ki dağda böyle kalsan sadece çakman olsa ateş yakabiliyormuşsun. Gözüm bunu yakmak da.
Bu ne lan? Nasıl donduruyor lan? Neyi? Zehirli bir şey. Oo küfe bak. Bunlar yanmıyor mu işte bence? Bunlar zehirliymiş. Küfe. Aa bak dibinde şu var. Şu dibindeki alınır mı Hüseyin abi? Boş ver dibindekini elleme ya. Zehir ona Bu geçmiş. küfe. Ana. Şurada vardı. Yosunların altında bir şey. Utku o küf biliyor musun? Şöyle.